Silaarniarsiuk. Anu. Ajunaannguaq. Skiftetuut, saatissavagut, niviarsiaqqanikuupput 10, skiftetuut kisissapput, SAK U10 niviarsiaqqat. Takanna. Taava U10-imi nukappiaqqani GSS hold 2, takanna, isertsi. Taava massakkut U12 niviarsiaqqani iserfissartuussapput Ilulissaninngaanniit Nagdlunguaq N-48, takanna. Tulliassavaat Sisimiuninngaanniit U12 niviarsiaqqat SAK. U12 niviarsiaqqani tulliuttut Nuumminngaanniit GSS hold 1, takanna. GSS hold 1, aajuku iserput. U12 niviarsiaqqani GSS hold 2, aamma atuarpiarput, takanna. Saannaatsi. Taava aamma U12 niviarsiaqqani GSS hold 3, tikilluaqquniarsigit, takanna. Taava U12 nukappiaqqani iserfissartuussapput Sisimiuninngaanniit SAK. Tulliuttut U12 nukappiaqqani GSS. Takanna. U12 nukappiaqqani aamma piareertarput tassaasut Qaqortuminngaanniit K-1933. SAK U14 niviarsiaqqat. Ultimatus niviarsiaqqani U14-imi NÛK. Nå, tikissimapput K-33 niviarsiaqqat, ultimatus K-33, takanna. Kaassassumuna. Kaassassumuna. Taavalu U14-imi niviarsiaqqani tulliuttut NÛK. tunniupparput. GSS-iminngaanniit Arnannguaq Steenholdt. Peqatigiiffimminngaanniit tamassi tamaaniittusi aammalu isiginnaarutikkut malinnaasusi tikilluaritsi assammik arsarlutik U10, U12 aammalu U14 niviarsiaqqat nukappiaqqat Børnecup 2025-mut unammisaqattaarnissaanut. Minnerunngitsumik assammik arsartartut, sungiusaasut, aqutsisut, dommerit, isiginnaariat, aningaasaliisut, officialsit, aammalu minnerunngitsumik kajumissutsimik ikiorterpassuit tamassi uummammik pisumik tikilluaritsi Børnecup 2025. Nuannaarutigaarput ukioq manna Børnecup 2025 ingerlanneqarneranut peqatigiiffiit K33, NUK, Kaassassuk, SAK, Nagdlunguaq aammalu GSS peqataasinnaagassi. Ullunut pissanganartunut eqqaamanartussanullu misigisaqatiginissassinnut qilanaarpugut. Peqatigiiffimmiit kissaatigineqarpoq meeqqat unammisaqattaarnerat pitsaasumik nuannersumillu misigisaqarfigiumaartoq. Timersornikkut aammalu inuttut ineriartuutaasumik. Taamaattumik peqatigiiffimmiit kaammattuutigaarput aaqqissuisut, sungiusaasut, dommerit, angajoqqaat aammalu isiginnaariat tamassi meeqqanut peqataasunut tamassi timersortartorpalaartumik tapersersuinissarsi. Ajugaanissarmi pingaarnerunngilaq, peqataanissarli nuannisarnerlu pingaarnerummata. Suleqatigisatsinnut aningaasaliisunullu qujarusuppugut. Aalasap suleqatigineranut aammalu tapersersuineranut immikkut qutsavigerusupparput. Kommuneqarfik Sermersooq aammalu KK Angros qutsavigaagut unammisaqattaarnissamut annertuumik tapersersuimmata aammalu suleqataammata Børnecup 2025 ingerlanneqarnissaanut. California Boldblander aamma Travel by Heart immikkut aamma tapiissuteqarneranut qujaffigerusuppagut. Minnerunngitsumik GSS assammik arsartartut aningaasaliisui tamaasa qutsavigerusuppagut ukuusut: Grønlandsbanken, Royal Unibrew, Ittunet, Davidsen, Sermitsiaq AG, Shell aammalu Ulorinnøring qujaffigerusuppagut. Unamminernik nuannersunik pissanganartunik timersortartorpalaartunillu tamassi kissaappassi. Neriuppugut Børnecup 2025 tamassi ikinngutitaartorluarlusi aammalu nuannersumik eqqaamasaqarfigiumaarissi. Taamaasillunga peqatigiiffimminngaanniit tikilluaqqussuseq naammassivara. Tunniutissavara Kommuneqarfik Sermersuup borgmesterianut Avaara Olsen. Qujanarujussuaq tamassi. Kakkaak meerarparparparpassuit. Tupinnaq, nuanneq, nuannaaritissavoq. Kommunitsinni peqatigiiffeqaratta taamak annertutigisumik aaqqissuinissamik kajumissuseqartoqarmat. Tamanna pillugu isumaqarpunga pissusissamisoortoq GSS ersaartaaterujussuassagipput. Unammigiat tamavissi Nuummut tikilluaqqungaarpassi. Neriuppunga Nuummi nuannisassasusi, puigunaatsumillu aamma misigisaqassasusi, aamma soorlu oqaatigineqareertoq, ikinngutitaassasusi, qularinngilara una unammersuarneq, inuunersi sinneranut arlaatigut eqqaamasaqarfigisarimaarissi. Angajoqqaat aaqqissuisut, sungiusaasut, kajumissutsimik suliaqartut tamassi aamma qutsavigerusuppassi, tapersersuinissinni meeqqat nuannersumik pissarsiaqarnartumillu misigisaqartarput. Oqaatigineqartussat pingaarutillit oqaatigineqareermata Arnannguamiit taamak annikitsigisumik oqaaseqarlunga oqaatigissavara maanna pisortatigoortumik Børnecup 2025 ammarpoq. Ja, qujanarsuaq, tulluarpasisugut, aammalu arnaassisugut. Tassa unammisaqattaarnerit umiarpassinnaanngorpagut, erniinnaraangaarlu unammisaqartussaavoq, taamaattumik massakkut aniorneq sukkalaartumik ingerlanissaa kissaatiginarpoq, siullermik isertumingaannissiukkut maani Arpaannangajak aallaannaarutit. Tassataaniarsigit. Naalakkersuisut K-37, niviarsiaqqat U10. Taamaattoq U12 niviarsiaqqanik isertaqartussaapput, GSS-iminngaanniit Nagdlunguaq M-48 takanna. Sisimiuninngaanniit U12 niviarsiaqqat SAK. U12 niviarsiaqqanik isertaqartussaapput, Nuumminngaanniit GSS hold 1 takanna. GSS hold 1 atuupput. U12 niviarsiaqqanik GSS hold 2 aamma atuarlugu takanna. Taavalu aamma U12 niviarsiaqqanik GSS hold 3 tikilluaqqumiarsiuk takanna. SAK U14 niviarsiaqqat. Sisimiuniinnaani tikilluaqqusineq tunniupparput. Sisimiuniinnaani Arnannguaq Steenholdt. Peqatigiiffimminngaanniit tamassi tamaaniittusi aammalu isiginnaarutikkut malinnaasusi tikilluaritsi assammik arsarlutik U10, U12 aammalu U14 niviarsiaqqat nukappiaqqat Børnecup 2025-mut unammisaqattaarnissaanut. Minnerunngitsumik assammik arsartartut, sungiusaasut, aqutsisut, dommerit, isiginnaariat, aningaasaliisut, officialsit, aammalu minnerunngitsumik kajumissutsinik ikiorterpassuit tamassi uummammik pisumik tikilluaritsi Børnecup 2025. Nuannaarutigaarput ukioq manna Børnecup 2025 ingerlanneqarneranut peqatigiiffiit K33, NUK, Kaassassuk, SAK, Nagdlunguaq aammalu GSS peqataasinnaagassi. Ullunut pissanganartunut eqqaamanartussanullu misigisaqatiginissassinnut qilanaarpugut. Peqatigiiffimmiit kissaatigineqarpoq meeqqat unammisaqattaarnerat pitsaasumik nuannersumillu misigisaqarfigiumaartoq. Timersornikkut aammalu inuttut ineriartuutaasumik. Taamaattumik peqatigiiffimmiit kaammattuutigaarput aaqqissuisut, sungiusaasut, dommerit, angajoqqaat aammalu isiginnaariat tamassi meeqqanut peqataasunut tamassi timersortartorpalaartumik tapersersuinissarsi. Ajugaanissarmi pingaarnerunngilaq, peqataanissarli nuannisarnerlu pingaarnerummata. Uanga silequtaajartorniarpoq. Qanoq? Uanga silequtaajartorniarpoq. Ai. Ai, ai. Aamma. YouTube-imi ilaassi. Taali. Nå, det har vi simpelthen noget for. Når vi har kaffe. Der er et uafholdt fem. For kaffe. Fem kaffe. Yes, ja. Det er godt. Ja, men det er godt. Det er et godt formål. Ja, det er godt. Ja, god idé. Ja, det er godt. Jeg tror ikke, 3 kroner.